Nú, þá látum við þetta duga hérna úr kafla 5.1 og förum að tala hér um tilvísunarfæribreytur, það sem heitir call by reference parameters. Sko, það sem við höfum verið að nota hinga til, þegar við erum að senda viðföngin í föll, er svo kallar call by value. Það er að segja, gildið á viðföngunum okkar er afritað yfir í leppana. Sett, gildi sjálft er afritað yfir í leppana. Í mörgum tilvikum þá er það ekki nægilegt fyrir okkur. Þegar til dæmis þegar við viljum að einhver tiltekin aðgerð eða fall sæki eitthvað inntak á skjánum. Og ástæðan er svo að ef við ætlum að sækja eitthvað inntak á skjánum, þá verðum við að geta komið þeim gildum tilbaka í aðalforriti sem kallaði. Og þá getum við notað þetta svo kallað call by reference eða tilvísunarfæribreytur sem að leifa okkur það að breyta gildunum á breytunum sem við notum í sjálfu falla kallinu. En til þess að það sé hægt, þá verðum við að passa okkur því að viðföngin sem við sendum þegar við notum call by reference verða að vera breytur ekki gildi. Þegar við notum call by value þá er allt í lagi að vera með einhverja fasta, en ef við ætlum að nota call by reference þá verðum við að nota breytur. Og þetta nú skýrist nú hérna kannski aðeins og eftir. Tökum hérna dæmi. Hérna erum við að skilgreina fall sem heitir get input sem að leppurinn er skilgreindur sem með nafni f variable og af taginu doppul og hér sjáum við allt inn að hérna stendur andmerkið eða ampersandmerkið á ensku. Þetta er það sem er nýtt hjá okkur, doppul ampersand og síðan kemur hérna meginmálið, það skrifar út convert a Fahrenheit temperature to Celsius og sé inn f variable, þar sé að f variable er lesið inn á skjánum. Nú ampersand merkið það segir til að þessi leppur f variable er call by reference og það þarf að passa að segja að þetta sé bæði í yfirlýsingunni og skilgreiningunni. Nú ef við skoðum þá aðalforritið, hérna er mainforritið. Taki eftir því að það kalla hérna á fall sem heitir getNumbers með firstNum og secondNum. Það sem að firstNum er integer og secondNum er integer. Og taki eftir hér í skilgreiningu yfirlýsingunni á fallinu, þá erum við int ampersand input 1 og int ampersand input 2. Það þýðir það að ef að við lesum inn þessar tvær heiltölubreytur af lyklaborðinu, þá munum við koma þeim gildum sjálfkrafa inn í þessu viðföng firstnum og secondnum. Þannig að sjáu því hérna get numbers, þá stendur hér enter two integers, sé inn input 1 og input 2 og ef ég slæ hér inn einhverja tölur 2 og 3, þá munu firstnum og secondnum hafa gildi 2 og 3. Ef að þetta væri call by value, ekki call by reference, þá fengjum við ekki þessa hegðun vegna þess að þá myndi gildi að firstnum og gildi að secondnum vera afritað yfir í input 1 og input 2 en ekki, við gætum ekki fengið þessi ekki raunverulega gildi tilbaka ef svo má segja. Og í þessu tiltekna forriti show results í þessu tiltekna falli þá hefur að nota þá sér show results sem að snúa við þessum tveimur gildum. Vegna þess að hér á undan er kallað á forriti swap sem að tekur inn variable 1 og variable 2 geymir
gildi á variable einum í temporary breytum, setur variable 1 sem variable 2 og setur síðan variable 2 sem uppalega temporary gildi. Þannig að þetta falli swap, það skiptir eða swappar á gildinu á variable einum og variable 2. Þannig að variable 1 fær gildi sem variable 2 var með og variable 2 fær gildi sem variable 1 var með. Síðan kallaði show results sem að sýnir þá að þessum tveimur gildum hefur verið hérna swappað. Hérna þetta forrit, ef við þýðum það og keyrum og ég slæ inn 6 og 3 og þá segir in reverse order the numbers are 3 and 6. Af hverju? Vegna þess að fyrst sæki ég þessa tvær tölur af lyklaborði fær þær inn í firstnum og secondnum vegna þess að við erum nota call by reference eða tilvísunarfærir beitur, kalla síðan á swap values forritið með þessum tveimur breytum sem ég sló inn og aftur þetta call by reference breytur sem þýðir það að breytingin sem á sér stað í meginmálinu mun skila sér tilbaka inn í uppalegu færibreytuna, förstnum og sekundum hérna skipti ég á þessum tveimur gildum það þýðir það að því ég kem tilbaka þá hefur förstnum gildi á sekundum og sekundum hefur gildi á förstnum svo kallum við að show results og þá skrifast út þessi tvö gildi í reverse order Nú þannig að Hér segir að call by reference virki þá næstu því þannig að breyturnar sjálfar eru, að þeim skipt út fyrir leppana, ekki gildin á þeim. En það sem gerist í raunveruleikanum er það að það er vistfangið á minninu á færibreytinni sem að er sent yfir í leppana. Það sem sagt verið að senda minnisadressu yfir í leppana. Þannig að það sem gert við leppana, formal parameters, í meginmálinu á fallinu, raunverulega verið að gera þá við minnið sem að á við breyturnar sem við notum í kallinu. Þannig að hér raunverulega að fara þessi gegnum það hvernig þetta virkar. Ímyndum okkur til dæmis það að föstum og sekundum hafi einhver tiltekin minnis vistvöng tengd við sig. Það sé að föstnum er gengt í minni 10-10 og sekundnum í 10-12. Það skiptir sjálfski máli nákvæmlega hvaða adressur þetta eru, þetta bara svona tiltekin dæmi. Nú síðan köllum við á get numbers með þessum tveimur færibreytum, tilvísunar færibreytum fyrstnum og sekundnum og þar sem að Í skilgreiningunum á fallinu, förstnum og sekundum eru skilgreind sem tilvísunarfræðibreytur, þá erum við að nota minnisadressur, það er að segja fallið tekur við minnisadressu á breytinu förstnum og minnisadressu á breytinu sekundum. Í staðin fyrir leppana input 1 og input 2. Og það þýðir það raunverulega það að við getum litið á þetta þannig að uppalega fallið hefur verið skrifað svona að við værum með hérna int ampersand og síðan breytan í minnisadressu 10-10 og breytan í minnisadressu 10-12. Og síðan eru þá að lesa inn breytu sem er inn í gildi fyrir breytu í minnisadressu 10-10 og minnisadressu 10-12. En þar sem að breyturnar í minnisadressu 10-10 og 10-12 eru þessar breytur förstnum og sekundnum, þá getum við svo sem lítið á það að við séum að
senda inn breyturna sjálfar, ekki gildin á þeim heldur breyturna sjálfar, þannig að við séum að vinna með first num og second num inn í fallinu get numbers. Þannig að best að hugsa sér þetta þannig að þegar við notum tilvísuna færibreytur, þá erum við að senda minnisadressur inn í föllin og það sem að við gerum við leppana inn í fallinu sjálfu, þá erum við að, að breyta gildum í minnisadressunum sem að leppatni standa fyrir. Þá erum við raunverulega að breyta minnisgildum í minnisadressu á þeim breytum sem við uppalega sendum inn í fallið. Þannig að þetta er stór munur meðan við það að vera senda inn gildi inn í fall, þá sendum við inn minnisadressur. Og hér ágæti samanburður á einmitt call by reference og call by value. Ef við tökum hérna call by value fyrst og við erum með hérna fallakall f of h. Nú, og h inniheldur 34 og falli f er skilgreint sem int var par. Sem, það sem gerist þá að gildi 34 sent inn í staðin fyrir leppin varpar. Þannig að varpar fær gildi 34. Ef að við notum call by reference sem þýðir það að skilgreiningin á fallinu svona, int ampersand refpar, sjá einið munurinn þetta ampersand, þá segir við þýðandana að við ætlum að nota tilvísunar kall, tilvísunarfæribreytu, eða refpar tilvísunarfæribreyta. Fyrir ekki við H tilvísunarfæribreyta, refpar leppurinn, og þá erum við að senda inn adressu á minninu sem að H geymt í. Sem að gildi fyrir H geymt í. Í þessu tilviki 1001. Þannig að það adressan 1001 sem að fer hér inn í fallið F. Ekki gildi 34 eins og gerist hefur með call by value. Call by value sendum við gildi, call by reference sendum við minnisadressu. Nú, við sáum áðan þetta dæmi með swap values sem að skiptir á tveimur gildum og það í mitt ágætt dæmi notkun á svona tilvísuna færibreytum. Þegar við köllum á swap með tveimur gildum, firstnum og secondnum, þá fær firstnum þá fær leppurinn variable 1 minnisadressuna sem að tengist firstnum og variable 2 fær minnisadressuna sem tengist secondnum. Temp fær síðan gildið sem að geymt í variable 1 og variable 1 fær gildið sem er geymt í variable 2. Að lokum fær variable 2 gildið sem er geymt í temp, en hvað var temp? Jú, það var gildið sem var í variable 1. Nú, síðan ágætt átt að segja á því að við getum notað call by value og call by reference í sama fallakallinu. Það ekkert að því að skrifa fall svona, void good stuff, int ampersand par 1, int par 1, double ampersand par 3. Þannig að sjáum við að par 1 og par 3 er nota call by reference leppa, en par 2 notar call by value. Og þá spurningin, hvernig ákvörðum maður það, hvort maður ætla að nota call by reference eða call by value? Og ég sjálfur sér að það tiltölulega einfalt. Ef að fall þarf að breyta gildum á þeim breytum sem við sendum inn, þá notum við tilvísunarfæribreytur. Ef ekki, þá notum við call by value. Sem sagt, ef að við sendum inn viðföng í fall og við viljum að falli breyti viðföngunum, eða gildum að viðföngunum, þá þurfum við að nota call by reference, annars notum við call by value.
Og hérna sjáum við eitt dæmi um notkun á falli sem að nota bæði call by value og call by reference. Það er falli dostuff hérna sem tekur inn, sem er skilgreinin hér int par 1 value og int ampersand par 2 sem er þá reference leppur. Síðan setur þetta fall gildið á fyrsta leppnum sem 1.1.1, skrifar það út og gildið á seinna leppnum sem 2.2.2 og skrifar hann út. Þegar við köllum að falli í aðalforritinu, dostuff, þá köllum við á það með n1 og n2-mur. Þannig að n1, fyrst að það er skilgreint sem call by value, þá afritast gildi þar yfir. Gildi er 1 hérna. Þannig að 1 afritast hér yfir í par 1 value. n2 er hins vegar, þegar við köllum á dostuff, þá er n2 tilvísunarfæribreyta vegna þess að þetta er skilgreint sem int par. Og þá er það minnisadressan sem tengist n2-mur sem send hér yfir inn í fallið. Þannig að par 2 stendur umlega fyrir minnisadressan sem tengist n2-mur. Nú svo þegar að par 2 er beitt hérna í 222, þá erum við raunverulega að breyta þeirri breytu sem við sendum inn sem n2. Þannig að það sem kemur hér út er að við skrifum út 1.1.1 og 222 uppalega í meginmálun og dostuff. En eftir kallið þá hefur n1 ekkert breyst vegna þess að þetta er call by value en n2 hefur breyst í 222 vegna þess að við sendum inn minnisadressuna. Þetta er tilvísun að færibreyta. Mjög mikilvægt að átta sig á þessu mun. Og það, í þessu sambandi þarf að passa sig þá á því að gleym ekki að nota ampersand ef maður ætla sér að útfæra þá virkni að nota call by reference. Vegna þess að ef maður gleymir að nota ampersand, nú þá mun gildi breyturnar ekki breyta sem að maður ætlaðist til að myndi gerast.